Hallelujah. Ngayon nga malam, kanya tayo aming kausap. Kahit maminsan manan, kapan tayo, tuloy tayo iti preaching series tayo. Iti prinsipyo, iti pamatik at ita, sa ulyaan ti Diyos, agbarin ka nasantuan. Hallelujah. Kahit makipaglukat kay mga kausap, iti libro, ti umuna nga Pedro, Kapitulo 1, irugin tayo iti versikulo iti 15. Umuna nga Pedro, Kapitulo 1. Nasantuan kayo kumay iti aming aramidyo, akas iti kinasanto ti Diyos, nangayab kada kayo. 16. Kas na ilanad iti nasantuan na surat, agsanto kayo, agsipod tanasantuan na. Paminsan 5. Nasantuan kayo kumay iti aming nga aramidyo, akas iti kinasanto ti Diyos, nga nangayab kada kayo. Kas na ilanad iti nasantuan na surat, agsanto kayo, agsipod tanasantuan na. Hallelujah. Putno nga iti Diyos tayo, isuna ket nasantuan nga Diyos. Our God is holy. Hallelujah. Amin nagadu iti Diyosen ito'y nga lupo nga iti Diyos laeng nga si bibiyag isuna laeng iti Diyos nga nasantuan. Amin panggap iti Diyos kit nasantuan. All in God is holy. Siguro, nung maawat tayo atoy, nung kaya tayo nga maibilang iti pagarian iti Diyos, rumben, nga surutan tayo timbaga na ito'y umuna nga Pedro, Kapitulo 1, versikulo 15, hanggang 16, nga agpakasanto tayo, ta iti Diyos tayo ket nasantuan. Haan nga mabalin, nga mabawasan iti kinasanto ti Diyos, tapno maakseptar na tayo. Isagurod amo tayo, kasano tayo ba nga mapasanto? Haan nga antahay nga mapasanto, iti bukod tayo nga pagayatan, no bilang laing gapo, laeng, iti aramid, iti Diyos. Hallelujah. No intay awaten kakabsat, kunatay kantatay, amin iti Diyos ket nasantuan. Kuna nagarod iti Leviticus, chapter 20, verse 3, Leviticus chapter 20 verse 3. Kuna na ditoy. Busurek ti mangted iti anak na ken ni Diosen amore. Ket laksidek dagiti tattao gapu iti inaramid na. Tinulawan da iti nasagraduan at tolda ket imbabainda iti nasantuan anagan ko. By doing those practices, those idolatry. For example, aji pangidaton na iti anak da para kinimole. Aji practice da gamin. No ialay da iti anak da, mapapatay iti anak da. Tapno idaton na kano iti Diyosen da nga nimole. Gapo ito'y nga practices iti Israelita kunana imbabain nyo itinagan ko. Tila laisan da ket iti nasantuan nga nagan iti Diyos. Agpayso kabsak. Adila tatay topic ni the name of God. Okay. Pagyamanan iti Diyos na lawlawagan da ato'y duwa nga future pastoras. Iti Aurora. Nga anya ba iti nagan nga dapat nga maisuro. Nagan nga kangatuan. Ta itinagan iti Diyos ket nasantuan. Siguro kitaan tayo, di ba? No, nagan gamin ti pagtutungtungan. Uray tinagan na tayo. Uray ti bukod tayo na nagan. Hantay nga kayat nga ma-shame. Hantay kayat nga mapababainan, di ba ga? Siguro, how about God? Kasanong tupay iti Diyos nga iso nga tumakin kanya iti amin rumbang nga mairespetar iti nasantuan nga nagan. No aji pa ng practice dagiti Israelita, dagiti aramid nga maibusor kanya na mapabainan itinagan iti Diyos. Ibig sabihin, haan lang, it is not just by speaking,
tapno mapabainan itinaga ni Dios, no diket dagijay aramid titao evil practices iti tattao iti manglalais mangpapabain iti nasantuan nga nagan iti Dios. Hallelujah. Siguro kailangan nga malukatan tayo. Our God is a holy God. Even the altar, kunan at Exodus 29, ano ti Bible ko atay tatta? Exodus 29, verse 37. Kunan na ditoy, inaldaw nga aramidam daytoy iti lasud iti pito nga aldaw iti kasta nan anay ito na nasantuan ti altar. Ket siya sinaman wenwan yaman amang sagit iti altar madangran to babaan iti panakabalin iti kinasantuna. Okay. Isagurod very holy. Adi altar of the covenant iti daan na tulag hanga mabalin nga basta maiggaman iti sa sinuman nga tao. Tanasantuan. So maibilang gad nga amin nga alikamen iti templo iti Dios ket nasantuan. Okay. Idi inala pinadas dagiti Pilisteo nga inala di altar of the covenant ay nangyari kanya da pirme naawla da amin nga lunod gapo nadangranda gapo iso nga insublida. Okay. Ngam iti adadya balay ni Obed Edom. Iti balay mo ni Obed Edom na bendisyonan gapo taaddakan niya na iti altar of the covenant. Ibig sabihin, putno nga nasantuan iti altar iti Dios. Ket iti mangpadpadayaw iti Dios, ngumusdig iti altar na kagarod kailangan nga nasantuan. That's why when we come to the altar of God, why do we repent? Apay ta agdawat tayo iti pamakawan. Gamin, haan nga hantay kabailan nga makasilig talaga iti trono iti Dios nga napnuan tayo iti basol. Okay. Anya pay. Oh, iti aldaw ti panaginana. Kanayon lang i-emphasize ato iti Isaiah 58:13. Iti gamin daan nga tulag kakabsat. Iti aldaw nga panagdayaw ket aldaw iti panaginana Sabbath day. Nga mga pay agdaydayaw tayo iti Lord's Day. Tata, nga aldaw gamin. Okay, hantay nga suksukan ti Biblia. But we worship God because we remember Jesus' resurrection day. Ita. Okay. Kuna na iti Isaiah 58 verse 13. Kuna ti Apo, no ibilang yu anasagraduan iti aldaw iti panaginana. Ket di yu biruken ti bukod yu apagimbagan iti daytang aldaw. No ipatagyo tinasantuan nga aldaw ko, ket kas pan nakipakita yu, iti panagdaydayaw yu, di kayag biyahe, di kayag trabaho, wenwag sao iti awan, kapaypayan na itangal, iti daytang aldaw. Magunod yun to, iti rago, apataudan, iti panagserbiyo kanya. Agraem to, kada kayo, iti entero alubong. Lang amin yun to, iti kinabaknang, iti daga, nga inted ko, ken ni Jacob, akapuunan nyo. Siyak ni Yahweh, iti nang ibaga, iti daytoy. Hallelujah. Kat amutay kaabsat, when it is the word of God, it is binding. No binding, actually, atin na sa iti Diyos, kat impadala na iti anghel na. Okay? Kat amutayo, nga iti anghel met iti Diyos, haan nga agsao, iti bukod na. Gamin, once an angel gamin, kit agbasol, haan nga mapakawan. That is why trusted pa rin. The messenger of God, pinati ni Maria, ti sao ni Gabriel gamin. Once a messenger of God, okay, an angel of God, kit impatulod iti Diyos, agpaisuata. Kasi ang mabalin, nga makasao iti anghel, nuhaan, nga intulok iti Diyos. Ngayon sa balin man adya anghel ang ngahan na ngayon patulog. Okay. Adya nga anghel, ket na ibagsak, garod, isuna, di kaslalayon, nga gangar-ngar. Nga maitakpuak ijay. Anya man na, dya impyerno. Okay. Ket apay tag ngar-ngar-ngar,
tabasit laangan iti oras na. So agberbirok iti makaduwa na. Okay. Katawag pa, ingkitak mo lang iti oras, basit lang iti oras. Okay. Kat agnger-ngar. Okay. Kaya nang adda ti maguyod na. Isu ka basat, ita nga, itapik tayo kat agbalintay ng santuan, abay, gamin kayat iti Diyos, may pabilang tayo, iti pagarian na. Iti templo iti Diyos, no kunana iti salmo, okay? Kat nasantuan. Anya pa, iti Espiritu Santo nasantuan. Isugudahan nga mabalin that the Holy Spirit will indwell a person nga haan pa'y dimawat iti pagmakawan. Haan nga mabalin that the Holy Spirit will indwell a person nga haan pa'y ginawat ni Jesus. Because it is Jesus ni Jesus iso iti nang padalus kanya tayo babaan iti darana. Hallelujah. And even, don't you know, that our offering is being holy when we offer to God. Okay. Nung mabasa yun iti libro, iti Malakias, kunanay jay, Malakias chapter 3, 8, hanggang 12, nasantuan iti daton. Okay. Nasantuan iti daton, nga maidaton, iti nasantuan nga Diyos. So nga mabalin, nga mangidaton tayo iti bulsek, hantay nga mabalin, nga maidaton, iti naperdi. Tata, amo tayo, that it should be the best. Iti pinaka-the best. Iti offering tayo. Nabanggit tayo ni Pastor Raymond, at yung offer to or challenge na, may sa nga i-offer tayo, iti oras tayo. May bilang mo, iti 10%, iti 7 days, okay, 168, okay. Ibig sabihin, at least, 16, no i-run off mo ati 17 hours dapat. Iti maysa nga lawas kat maitid tayo. Kinompute ko tatay. Okay. May sa oras iti pray doon. Prayer, 30 minutes to Bible reading. Na prayer tayo. Okay. Ikit 2 hours. So 2 hours times 7. Okay. Mano? 14? Okay. Tata, inayon mo adyo oras tayo tata. Ma-fulfill mo adi 10% ito oras. Adi palang ajay. Sa bali pa'y adi extra time tayo nga may offer kanya na in our own. Kasi that should be our offering to God. Hindi na siya tithes na oras. But it is our love. Ibig sabihin, out of that, adi extra time tayo pa'y nga maidaton iti Diyos, mausal, tapno, rumag-o tayo iti pamati, ket ajay. Kit para iti Diyos. Hallelujah. Nasugot aji na ba na usa na ibagat tatay? Amin nga alikaman ito'y iglesia, iti church, kit maibilang nga nasantuan. Isugurod, we are very strict nga hanggang mabalin, nga rugrugitan, wano, babaan tayo nga ng kadungdungrit. Iti balay, nga pagdayawan. Okay. The principle of the Holy Spirit tapno at garaw na santuan. Hantay magmaibaga nga na santuan tayo nga nakadugtog yun tayo ana. Okay. Sika mamot umay nag-preach ito'y, din ganda ka ba? Imesem ka, ngipin mo black. Nuhaan ki yellow pa niyang tigtiki. Okay. Nuhaan, nakaburangkit iti buhok mo. Anya pa'y, okay. Anya pa'y, okay. Diba adong conforme? Diba? No maagpausar tayo iti Diyos, diba? No mabalbalin, no ornos iti isuot tayo. Aji maibaga nga kagalang-galang. Okay. Aji na ornos talaga kami para iti Diyos. No kaya tayo agporma para iti kasar, anya pa'y birthday yan, anya pa'y party, haya tayo magporma iti nakapinpintas. Ngayon iti aldaw, nga pagayawon tayo iti Diyos conforme. Does God deserve that? Iti Diyos kit nasantuan. Ibig sabihin, aramidin tayo iti amin, nga kabailan tayo. Kasi ang dapat talaga iti piskal, nga kabailan tayo, ang mga required na talaga kanay, dapat baro. Hanga dyan yung adin na ornos.
presentable. Ket iti normal nga tao, maawatan mo siguro, iti presentable nga maibagbaga. Ibig sabihin, the best. Maramit tayo nga maidaton, iti the best para iti Diyos. Even our Holy Communion, kaya nga Holy Communion. Because whenever we drink, inumin tayo iti kopa, iti wine, awan ti alcohol na, okay? Kaya iti tinapay nga pinagpira-piraso, ibig sabihin, makiparte tayo, inaalala natin, okay? Lalakaman tayo, aji, naaramid ni Jesus, okay? Inaalala natin, we remember, okay? The offering of the Lord Jesus, iti bagina. Kaya ibig sabihin, nung makipagparte tayo, iti communion, makipagparte tayo, iti trabaho, iti Diyos. Nung kasano nga iti dara na, kita ipaduyakyak, kas jaymat garod, nga even iti biyag tayo, kat pausar, para kanya na. Kuna natin Hebrew chapter 12 verse 4, hampay, nga imabot iti blood shedding, iti panagiptor mo, para iti pamati. Awan pa'y, ada ba tinatutukan iti kwaitoy, paltog, i-renounce mo iti name Jesus, saan? Awan pa'y manaramid kanya tayo dyan. Actually, adatoy tayo pa'y freedom. Okay. Adatoy nga waya-waya, nawaya-wayaan tayo. Okay. Okay, di pa'y nagsaysay ti darayo. Hindi pa nakita dadamyo, iti basol. Okay. Pakinadam. Okay. Blood shedding. Okay. Awan pa yan tayo pa imabot ijay. Ibig sabihin, mini pa lang. May kumpara tayo iti inaaramid na eksperyensya na ijay disipulos niya po tayo na Jesus. Sa bali adyo martyrdom na ili. Kasi patayan talaga. James, imuna talaga mapinatay da. Okay? Data, nag-cause siya ng fear. But ni Pedro talaga umbuting na. Okay, in prison, yan talaga. Diyan nga na-experience siya ni Pedro, nga talaga tinulungan iti anghel. Nakarawar iti jail. Awan inubra na. Basta in suro lang ti anghel, no anya ti ubraon na, rumwar ka adi lang. Kati anghel tinangarami ti wagas, kasano nga nakarawar suna. Hallelujah. Uray pa'y amin nga aramid tayo kakabsat. Ito yung iglesia. Ibig sabihin, amin nga aramid nga mapadayawan ni Jesus, mapadayawan iti Diyos tayo, ibilang tayo nga ron kakabsat nga nasantuan. Therefore, amin nga agpausar iti Diyos, rumbang laing nga agpakasanto. Pagtutungtungan tayo iti agpakasanto tayo haan nga adye, hantay nga agsaritan. Gajay lang nga. Tapos nasantuan kang may baga. Ibig sabihin, we will learn the ways of God. Tapno, agbalin tayo nga nasantuan. Ulit ikabsat, never in our own ways that we will become holy. Haan, nga babaan, itiwagas tayo, kit agbalin tayo nga nasantuan. But only by the will of God and in God's way. Kuna na iti John chapter 15 verse 3. Anya ba iti kayat na sawan iti nasantuan. No pagtutungtungan tinasantuan, kasano ba ato? Kasi iti perception iti lubong, dagijay kinakanonize nila na saint, at da iti naaramidan da. Nga mayat mo talaga. Okay. They become pious. Okay. At da naaramidan da in the community. Actually, dagajay ikakanonize da nga agbaling na saint itis sa bali na sekta. At da talaga naaramidan da nga mayat. Nga magsubli tayo iti prinsipyo iti Diyos. Kuna na iti John chapter 15 verse 3, kuna na dito eh. Nadalusan kayon gapo iti panunusurok kada kayo. May salaan nga pinakakusa. Ibig sabihin, tagbalin nga na santuan, mai-separate. Set apart from the world. Haan nga go with the flow of the world. Okay? Nagpada kayo.
na anya ti aramid ito lubong, aramid mo man. Okay. Tagta, anya ti very shocking news. Ang mga shocking tataga talamak, yung tatalang talaga rinumuar amin. Isipin nyo. Nabayaran ngayon yung minday ti corruption. Tudulain yung paay iti Diyos. Nalukatan amin. Malukatan iti amin. Gamin, makita. Adata iti baha. Ayan na, iti flood control na project na. Milyon, bilyon. Rinumuar, iti kalukwan, iti opisyales. Nga iti gagar dakit kwarta. Okay. No, kitaan tayo iti lubong. Haan nga agbalin nga mayat. Mumayat ba iti lubong? Muno, pasama ng pasama talaga, no? Okay. Haan nga, aji kanta nga, make it a better place. The world to be a better place. Okay? It works. Dumtan iti aldaw nga mapukaw ato nga lubong. For us to enter the kingdom of God, at dato'y tayo dapat nga magmag na iti anya tinaitudan nga wagas iti Diyos. Kuna na iti John, ulit iti John chapter 15 verse 3, madalusan tayo, nadalusan tayo, babaan iti sarita iti Diyos. Iti may nga tao nga paypayso at ado iti peke. Nga paypayso nga tayo iti buting na iti Diyos. Pagbutngan naman iti sarita iti Diyos. Kasi iti may nga anak, okay, ada iti mas mabuting na kininan da, ada iti mas mabuting na kinitatang da. So, usaran iti may nga tao, adi pagbutngan da. Imbaga ni kastoy hamu arami din ata. You see that? Word. Utos lang. Imbaga ni kastoy, imbaga ni papa mo, hamubrang nata. By that command, ay tano ubing ang dingig. Okay. Uray awan aji tao, itasangwanan na, but by the word, aji command, by that person who is authoritative, ang dingig. Okay. Bilang da tayo, ibilang tayong anak tayo ti Diyos. Haan tayo nga makikita talaga nga physical iti Diyos. Ngayon itasarita na nga may papay kanya tayo. Iti Biblia na isuratan para kanya tayo. Okay. No, iti Pilipinas, ada iti constitution na. Okay. Nga dapat nasurutan iti tao because ignorance of the law excuses no one. Ibig sabihin, we must dig deeper in the Bible, gamin babaan, iti sarita iti Diyos, ito'y tayo nga mabali-paliwan. Agrugi, that holy fear, hangadig tagagar nga kasi talaga, yung mga ada talaga iti panagbutan, iti sarita iti Diyos. Iti may sa nga tao, nga adda kanya na iti Espiritu Santo, napadasan nyo ba? Makararamid kayo iti madi, iti basol. Ngam adda talaga adya ni panang kumbiktar iti Espiritu Santo, hamo ataw braan, maribi. Okay. Hamo braan nata. Okay. Di ba adda adya, hamo ba na eksperyensya? Adda talaga dyan warning, madi. Okay. Stop. Gaming iti Espiritu Santo, kunana iti John chapter 14 verse 26, di ba? Ipaalala na. Okay? Ipalagip na dagiti sarita ni Jesus. Iti sarita ni Jesus iso timang pagpadalos kanya tayo. Kat anya asinno iti mang palpalagip iti Espiritu Santo. Ngayon kasano tayo kakapsat nga mapalagipan no awan itaam mo tayo. Di ba kat? So nga, knowledge is power, wisdom is more powerful, but obedience is the best. Tauray adu di ammo yun. Ammo tayo, mga kuna tayo, iti sarita iti Diyos. Ngam no ag malegwak tayo di obedience ng kuna na, makabuti. Pero baka sumangon tayo kini Jesus, ay ato yung kabukutin ko. Aji sumangon tayo, tapos kuna tayo, di mo, nagpatakyas nakmat iti demonyo, nagilayhans nakmat limain, nagpreach nakpay, tapos ibaga ni Jesus,
pumano ka dito, handa kang amo. Ajay iti kabut-buting. Nga, langa. Siguro hantay mabaling agpakampante. Okay, tata, Monday, okay. Kasimsimbang iti Sunday, okay, Lord's Day. Mabaling nga agaramid na iti baso ni Monday, nga na Friday. Gamin Saturday, at iti Saturday prayer meeting may agrepent na ijay, tapno ready na iti Sunday. Mayat na. Hangko mga siya kakabusat. Kailangan nga patuloy nga mapaligapan tayo nga iti pamatik at inaldaw. Gamin awan ti kasi graduan tayo. Agbiag tayo na paon. Agbiag tayo doon ngayon gana next week. Awan ti kasi graduan na. Hanga sigurado iti amin. Gamin nga yung bagay ti Diyos alain katatan. Apo. Alahan na pinag-repent. Ay ka bubuting, di ba? Ada iti experience ko. Dandari na iti gamatay. Ijerial. Napalagipan na gamin ko na kunang tiwi, at timek kanya ko na usara ma di life jacket, gumatang ka, ay bumulod ka, agret ka, numabalbalin, impakita na kanya talaga di life jacket, hanap ng timig, madi, dyan na lang mo pampang ko na, dyan na lang mo buka, hanap mga pumating nga, gaya, ta na ilusong na, ijay, grip karet, na kaslangay na likaong, permi nga, gadalin, awan di ba ko umay kanya, ijay nga, nakamakahangisan ko na. Nawala ko nagtatan kay tawa na nagarudan. Ay, di lang talaga nag-repent ko na. Nawalain nagarudan abog. Tawanan na. Ngam ko na. Sayang mo. Adubay ko pati matrabaho. Handa kay ko mga nakikita. Okay. Ang yaman ng iti Diyos, talaga impilit ko nga mabiyagin na pay. Ajay, at dati timulong kanhan ko mga kabailan na nga sarili. Gani, at dati nakrip ka rin. Di pastoro may adata nga besto. Hanga makaaside. Gami nagadali man iyan ko. Ngam, katkatawaan na kadya ada tinga gami. Kunada, apay, malulunod suna. Nga, dati igid. Handaan mo, dati na. Kitinga, nagtinga ni tirip ka rin. Okay, at pagyamanan ni Diyos kasi binyag na pa nga natata. Hallelujah. Gamin kasi gayam talaga itibiyag, babalhin nga matay ka. Iti Espiritu Santo bang palagip, hala gamin nagdingig. O diba, nung nag-life jacket na, awan ko maajay, diba? Oh, grabe, adi nga trauma kanya. Pero may hanak, hindi nga makaangisan. Tata, okay. Ti Diyos, kuna na iti umuna nga Pedro, Kapitulo 1, ulitin tayo yung versikulo 15 ka na 16. At pagkasanto kayo, tanasantuan na. God is holy. Therefore, be holy. May saajay nga command. Alagadin iti Diyos. Tulag iti Diyos para Kanya tayo. Gamin, nuhantay nga maarapat, adya pagayatan na iti kinasanto, hantay nga makastraight, iti bagarian na. Do you think a filthy person can enter heaven? Do you think a person, iti tao haan nga napakawan, kit makaunay iti pagarian iti Diyos? Kit amo tayo iti prinsipyo, iti pamakawan iti Diyos. Mapakawan na tayo iti Diyos, unuo muna iti amin, amo tayo nga mangpakawan. The very principle of God in forgiveness, we first must forgive those who have wronged us. Asin numan iti nang pasakit kanyang kapsat. Abi tisuro kanya ko lang ati mentor ko kunana. Hantay nga mapakawan, gapo, nakarapat-dapat lang mapakawan. Nga magpakawan tayo gamin. Iti ag-benefit nga kangrunaan da tayo, iti kararawa tayo. Unforgiveness is a sin. And that unforgiveness will lead you to hell. Kahit mga kapsat. Gamin, ititapik tayo kan agbalin nga nasantuan. Umuna ti amin, kailangan nga mapakawan tayo, itibason tayo, tapos agbalin tayo nga nasantuan. Gamin, kasano tayo ba nga mapasanto? Gapo, itidara ni Jesus. Okay. Nga nagayo si Jai. Kalbaryo. Haan nga aji cross. Iti mang padalos kanya tay kakabsat, adi dara na. Nangayos. Iso ti mang padalos. Because it is not
to be. Nga aji pamati tayo kit ije nga cross kasi iti cross ko na iti Galasya. It represent curse. Okay. Ngim aji dara ni Jesus na nagayos ije cross. Isu ti pamatyan tayo nga mangpadalus. Nang padalus kanya tayo. We accepted it by faith in Jesus. Hanga literal, birukin tayo ajidara ni Jesus, apan tayo di Jerusalem, apan tayo di Israel. Ang nakaliti 100,000 tayo. Yung tayo. Talpang plane ticket. Tayo lang. So, kararag yung bumaknang tayo. Apan tayo di Israel. Yung iwasan tayo di ka aji, hanga di kasagsagan ti giyera na tapakam aji plane mo mapasabukan. Okay. Kung mo lang, ulit kay John 15:3, kay John 17 verse 17, sanctify them by the truth. Iti sarita, iti Diyos, nga kanay gaya nga daily bread, daily cleansing, kasi ura iti panagdigos, prinsipyo iti panagdigos, humbang nga at least once a day, hindi magkat. Iti panag-toothbrush, once a week, uray hita na. Okay. Once a month. Naku po. Awanan. Maplat. Adyo makaangot. Ito isang awang siya. Ibig sabihin, the very principle of God is for us na maala. Okay. Adyo prinsipyo na. Okay. Kente Espiritu Santo. Nagnaad kanya tayo. To indwell in us, keeps us holy by continually reminding us of God's Word. Kasi andiyan. Umuna ti amin, once and for all, nadalusan tayon, babayan iti dara ni Jesus, gamin, mamimping san aji nga aramid kapsat. Han nga pa ulit-ulit aji kwa, panag-alay iti krus, kasi once and for all, okay, namimping san aji kapsat, once only. Tatka, babaen iti sao ti Diyos na mangpalpalagay kanya tayo. Iti sao na lang iti mang-review kanya tayo. Kasano tayo maamuan iti baso nohan tayo nga basahin iti Biblia. Kasano tayo maamiris nga nagbidot tayo nuhaan nga iti Espiritu Santo kit aggaraw nga mangpalagay iti sarita iti Diyos kanya tayo. E siguro kakabsat agbalin tayo nga nasantuan, gamin, ili Diyos, ket nasantuan. Haan nga anja agad sa santo, okay? Nakasla pariseyo, kuna ng ipokrito, iti kinasanto ket pangruwarlaan, ngem iti kaunigan na kay kasla nga gre, aji kasla whitewash tong na kunada, nga iti unig na gayaw ka adadya, iti kinarugit na. Aji prinsipyo tayo, nasublianan tayo jay topic tayo di last week. Be blessed first in your soul. Gamin kailangan nga umuna nga madalusan kit iti kararwa tayo. Okay? Within. Okay? Kailangan nga madalusan tayo within. Inside. Our soul. Okay? Isuray pa inyo ti panangdaldalos mo. Iti bagin mga unahan tayo. Iti kararwa tayo. Yung mga nga mabalin bagatay nga nadalos, iti kararwa tayo, nung nakadugdug yun, iti physical tayo, mali maaji ka sa. Because cleanliness is next to godliness. Ang paiso ata. Clean surroundings, clean environment. Okay? In our physical, we have to, kaya nga kailangan nga, iti projection tayo. Makikita tayo, dadado mga missionary talaga nakakurubaka dapay. Siyempre, kailangan mo, no missionary ka, nadipin ka iti Diyos, dapat i-project mo iti sa bagin na talaga nga karapat dapat kang pagtiwalaan. Alam mo, nakasuot ka pang taong grasa ka, ibagag kanyayo, hinaga ni Jesus Kastol. Kasanupay na daw masinid kanyang kapsad. Diba? Okay. Ibagag pa lang, in the name Jesus, naplat. Karabaga mo. Okay. Hallelujah! Kaya nga, mag-manifest mo lang iti physical. Nga po muna kumakabsat. We are not in the physical beauty, but first, make our soul
holy and beautiful by our obedience. Okay? At patuloy tayong din yung kausap. Ating na prinsipyo, agilas next week, pinakalas na prinsipyo. Kat, no, makompleto tayo kanayon atoy. Anyaman ko mga estado iti pamati kausap. No, sika kita grugrugi, sika man kat nabayagan iti pamati, sika man kit manurosoro, han kuma nga mapukaw, iti prinsipyo iti pamati kanya tayo. We will always go back to listening, to hearing, okay, the voice of God. Han nga mabalin nga ibatan tayo, believing in His Word. And foremost, han mga mabalin, nga talinad ka lang, ang tindingag, pamatsyam, nga mamad, nga agsumuro, habang agobay, madiadya ka kamsa. So tata, ikararag tayo, God requires holiness. On our own, di bukod tayo nga wagas, it is impossible. But God already made a way. Iti Diyos mismo, nang tan iti wagas, tapno syaksi ka, makaabot, maarapatan tayo, iti pagayatan na. Iti standard iti Diyos. Babain iti dara ni Jesus, babain iti sarita, kin babain iti impatulod na, iti Espiritu Santo, iso limang tultulong kanya tayo kakabsat. Hallelujah. So kararag tayo kakabsat. Agpatuloy that we will continue in faith, continue in the holiness that God longs us to have. Let us call the name Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Ama mi sa dilangin, Diyos na nasantuhan. Ama, datoy kami, O Diyos, iti sangwanan. Amirisin mi, O Diyos, parigan, ado iti mulit mi. Ado iti nagbasulan mi. Datoy na ako, Diyos, Ama, dumawdawat iti pamakawan. Kaduak, dagiti anak mo, O Diyos, parigan. Ama, nagdawdawat iti pamakawan. Ang dawdawat, O Diyos, Ama, parigan iti asin. Ama, tulungan na kami. Dalusan na kami, babaan iti dara ni Jesus. Ama, tulungan na kami nga umadtang o sa mighty paamati. Agbalin kami nga nasantuan because this is your will. This is your way. And for us to enter heaven, we must be holy. Father God, tulungan na kami. Nga kami nga ibatan ating nga pamati, ingano Diyos Ama, udi iti agis mi. Ingano Diyos, Father God, maawat mi. Iti piyangag na nayo rin sa mga kapuhan niya. Until we face you face to face. Ang matulungan na kami, O Diyos, Parigan. Nga hang kami nga direct. Hang kami rin sa mga Parigan. Matinlago rin sa mga itusulisog. Iti pasol rin sa mga. Kit hang kami nga makasubling. Nunti kita, Diyos. Babayan te Espiritu Santo. Babayan rin sa mga itisarita. Ang kanay rin sa mga palagipan na kami. Tapno rin sa mga Parigan kanayon, O Diyos, Parigan. Nga na kami, O Diyos, Parigan. Kit lumadang na pagnaan mi, O Diyos, Amay, tiwagas mo. Iti sarita kami sul sa mga Parigan. It will be our guiding light. And let the Holy Spirit, Parigan, kanayon nga isuti ng kalagip. Iti maysa ken maysa. Agyaman kami, O Diyos, Parigan. Tayo iti pagayatam, O Diyos. Kit makaduwa na kami, O Diyos, iti pagayam. Agyaman kami iti promesam. Agyaman kami iti sarita mo, Diyos, Parigan, nga ngaglipit pas. Father, Ama, iti dayaw, amin nga pagpanagyaman, kit laang oras Ama, itinagan mo. Ato iti dawag mi, iti kangatuan nga nagan, iti nasantuan nga nagan, iti nagan nga Jesus. Amen.